Lero Panyaso Voice Box, Mr. Bula akubweranso kuyamikira manifesto ya chipani cha Malawi Congress Party. Akuti manifesto imeneyi mumbiri a dziko la Malawi sanaonepo manifesto yokongola, manifesto yabwino ngati imene atulutsa a chipani cha Malawi Congress Party motsogozedwa ndi olemekezeka mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Makathi Chakwera. Mukulankhula kwawo akuti imeneyi ndi manifesto bomba ya manifesto, ndi manifesto kawawa. Timalife modzi pano Panyaso Voice Box kuti tamvera a Mr. Bula kuti chifukwa chani akunena kuti manifesto ya chipani cha Malawi Congress Party 2025-2030 ndi manifesto kawawa. Ndipo akamaliza timati musangochoka mutuze maganizo anu in the comment section below pompano Panyaso Voice Box. Achakwera komwe muliko manifesto amene mwatulusa 2025 ndi bomba. IMCP komwe muliko manifesto amene mwatulusa chaka chino cha 2025 ndi bomba, ndi kawawa. This is a very big, very good manifesto ever. Awa ndi manifesto amene IMCP chiyambire ni chazikola pasi simunapangepo. Manifesto amene anyamula zinthu zambiri. Awa ndi akatundu. Manifesto amene wa Malawi msawapwekeze iyayi. Ndiye ineyo ndi Mr. Bula ndikufuna nitambasule bwino manifesto amenewa komanso ubwino wake, chifukwa Amalawi akhulupirira kwambiri kuva maboza. Amalawi akulungika mmasamba. Manifesto amenewa atatuluka anthu akuzondoza kutenga chakumwamba kuchizondoza pasi, cholinga anthu asaziwe, asaonemo mkati mwene, asaonemo ubwino. Ndiye ineyo ngati Mr. Bula ndikufuna nitambasule kuti Amalawi avesese kuti kodi manifesto amenewa akulunjika kwa ndani, ubwino wake ndi uti, nanga munthu kusintha moyo ndi kuti. Osamangomva kuti auje zawo zaenda, auje zawo zaenda, iweyo ukanalipompo zimakhala kuti kumtundu kwanu alipo ene akakukhomerera, ena ake afasa kukhomerera. Amalawi tikamanena kuti manifesto amagulisa maganizo amene akuganiza zimene angazawachitira Amalawi. Awa ndi mafact. Amalawi akamanena kuti manifesto andale awawa amakhala pasi. Ndikukambirana, choyamba amayamba kuganiza. Ndikuganiza kuti kodi ineyo malingaliro wanga ndikamamuona Malawi wosaukayo, ndikamawaona azimayi mabanja akuphasuka, ndikamaona anthu akusowa zintchito, ndikamaona Malawi akukhala ndi njala, kodi Malawi kuti akhale ndi chakudya pa tebulo nditani? Ndi pamene amaganiza ndikubweresa manifesto. Asanayambe kulowa mboma, asanasankhidwe kulowa mboma, amaneneratu zimene azachite kuti inuyo akuguliseni maganizo awo, inu muwakonde maganizo awo. Ndipo maganizo aja akatuluka kakhala bwino kwambiri, azipani zina amabwera kuzatsutsana nawo maganizo amene aja kuwapondereza, kuwazondoza. Apa ndikufuna nnene mosindika kwambiri Amalawi fesesani. Ineso naneso nali mugulu la anthu ambuli amene manifesto amene watatuluka ndinanyozera, ndinapanga audio dziko lonse linava. Koma zoona zenizeni nditadekha kulingalira kuunikira manifesto amenewa, ndanena kuti Amalawi onani kuti manifesto amenewa ndi bomba. Azimayi, asikana kumene muliko, muone kuti manifesto amenewa ndi bomba. Manifesto kawawa, manifesto okutenga yapa kukupitisa kusogolo ndi amenewa. Kuteroko ineso ngati Mr. Bula ndithandizira kugulisa nawo manifesto amenewa kuti anthu osaziwa aziwe. Kuno ku Malawi tikuziwa kuti kuli Goshen City. Ichi ndi chisanzo chooneka ndi maso. Goshen City alipo wina wake anakhala pasi ndi kuganiza kulingalira. Maganizo aja ande manifesto. Kuiganiza kodi ndikufuna nditani. Koma ine ndikufuna kuti apa pakhale Goshen City, ndigule malo yapa, apa ndimangepo city izachedwe Goshen City. Ali maganizo amenewo. Ndikufuna mu Goshen City muzakhale hotelo. Mu Goshen City mzinda umenewu muzakhale
msika ugulisira malonda. Mu Goshen City mmenemu ndikufuna muzakhale malo amene azakhale ndi university school. Ndikufuna muzakhale masekondari a private. Ndikufuna sopa zakhale chalichi cha ECG. Ndekuti amene wanali maganizo waja anabweresa pa tebulo ndikuakambirana ndi anthu ena ofunikira ndikuayika pa pepala. Kenako ndikuyamba kuachita ndifake pano mmava kuti kuli Goshen City, muzinda wa Goshen umene wanyamula zinthu zambiri, wanyamula airport, wanyamula mahotelo, wanyamula ma university, wanyamula makachisi, machalichi, chifukwa cha ganizo la munthu mmodzi. Ndiye ganizo ilili IMCP kumene muliko munaganiza kukhala pasi ndi kupanga manifesto amenewa, amene so muli woyamba kutulusa manifesto. Tikuyamikireni, tikuombereni m'manja kuti Mulungu wasintha maganizo wanu. Manifesto amene ndikufuna ndi amatambasule kwambiri ndi amene ali mkamwa mwa anthu okhuzana ndi kubereka mwana, ndipo mwanayo akangobadwa azizalandira ndalama yokwana 500,000. Sanatambasule kuti kodi 500,000 azizapereka pa chaka, kapena pa mwezi, kapena pa wiki, kapena siku lililonse. Koma anthu nokha mwazipezera kale yankho. Koma msapeze yankho, nkhani ndioti mwana akabadwa azizapereka pa chaka, kapena pa mwezi, kapena pa wiki. Koma zoona zenizeni titengemo ubwino wa manifesto amenewa. Azimayi muli bwanji konse kumene muli? Azimayi muli bwanji? Asikana muli bwanji konse kumene muli? Malawi akulephera kutukuka chifukwa cha nsanje. Munthu ukakhala naye pa udani, chilichonse chimene anganene mudani umachimvera mwa mkwiyo. Anthu achoncho muzafa ndi mkwiyo komanso ndi umphawi. Inuyo mukava mwa mkwiyo mukadana naye munthu, ndiye munthu uja kulankhula. Inunso mukava mwa mkwiyo mmafunanso azanu ave mwa mkwiyo. Koma izizi ndi zimene zimalakwika chifukwa inu musapite uku, musalowe njira imeneyi. Kumeneku uku kuzulo kumadusa munthu wajiwa ndi mkango. Iweyo pova mawu aja chifukwa kuti munthu amene akulankhulayo ndi ndani, umanyazera mawu aja, kunyozera ndi kutenga kungogwirapo chichewa choti ndi ndani ndi mkwiyo, iwe usava ndi kumapita. Kujako ukakajiwa ndi mkango, anthu amanena kuti olankhula nalipo kuti koma mkhutu mwake kusava. Ndiye manifesto amenewa anthu ambiri akuwamvera ndi mkwiyo ndi sanje. Inenso ndithandizira kugulisa nawo manifesto kuti Amalawi museguke mmakutu. Akuti iya isizingatheke, iya isangakwanise dziko losauka ili. Inu mukuziwa kuti achakwera akwanisa kupereka 50,000 kuchokera kumpoto, kumwera ndi pakati, kummawa ndi kumadzulo. Ma 50,000 kwa anthu ambiri mamiliyoni. Inu mukuziwa kuti mtukula pa khomo nthawi ya DPP inalipa 15,000 kwacha. Ndipo anthu amene ankalandira mtukula pa khomo Malawi yeseyi anali anthu 300,000. Achakwera atalowa mboma anakweza mtukula pa khomo kufika pa anthu 3 miliyoni. Ndipo ndalama imene amalandira anthu ndi 200,000, ena 300,000. Zosatheka palibe chosatheka, chilichonse chimatheka, iso itheka. Kunifi kuli ndalama, amabwerekesa ndalama. Ena mmalephera kuti mukabwereke ndalama kunifi, mmaomba khoma, muyese njira izi kulephereka. Chifukwa anthu amene mukuwasatira, mukuwadalira, amakumenyesa ni khoma, amakuuza ni maboza. Ine ndi azanga tinapanga gulu, tinakatenga ngongole, tinasayinira, ine ndinatenga 8.2 million. Azanga soyena anatenga mmene akufunira, mmene analembesera munthu kuti azipanga ma business, komanso kuti munthu uyo azipanga za ulimi kufuna kwake. Palibe chosatheka. Ndiye taonani nthawi imene ya nifi, pamene panali DPP, nifi munthu ukatenga ngongole ya nifi, watenga ndiye kuti ukatenga ndalama yayikulu ndi 30,000 Malawi kwacha. Pomwe pano anthu akutenga 8 million kuizula mu nthawi yachakwera. Ndiye ka 500,000 ndikachaniso. Amalawi sekukani maso musamavera anthu amaboza kupwetekesani. Malawi muno
muli mitundu itatu ya anthu. Pali mtundu woyamba mamuna kukwatira mkazi, kapena mkazi kukwatira mamuna, banja loziwika ndi kumwamba komwe, banja lomwe akhristu ndi asilamu amaliziwa. Ndiye pali banja lina, pali mtundu wina wa anthu ndi mageyi amene amakwerana amuna okhaokha kumathirana madzi, kumabatire kumathirana madzi. Positive ndi positive kumazikana, kaya kumapsa sikuziwa iyayi. Ali muno mageyi, malesbianiso ali muno. Mzimayi ndi mzimayi kukwatirana, asikana ambiri amene mukuwaona pa social media, ma Facebook, ma TikTok, anakwatira akazi azawo. Amenewa akabva kuti achakwera alonjeza kuti azapereka ndalama kwa mwana obadwa, sangakondwe nayo fundo iyi. Chifukwa fundo iyi siyosangalatsa kwa geyi, chifukwa geyi sangapange mwana. Geyi amangothirana madzi kumangofinyirana mabatire mkati, sazapanga mwana. Ndiye fundo iyi sangayikonde. Tikuti mmachalichi umu azitsogoleri ena adakwatira amuna azawo mwachisisi umu, muli mageyi mmachalichi umu. Mmizikiti muli mageyi umu akuthirana madzi mmizikiti umu. Musamangoona zimikanjo ena anakwatira amuna azawo menemo. Mabanja achisisi. Muli azikana amene akuthirana madzi azimayi okhaokha kukwatirana kumasangalasana menemo. Amenewa fundo imene isangayikonde iyayi, chifukwa mwana sazabereka. Koma iweyo ndi ineyo ulingalire kuti azimayi lero ndikuwuzeni ndikumasuleni. Amuna amene akusogolera kuti fundo iyi ndiyosatheka ndi anthu woyipa. Mamuna anakhala kale woyipa kwa inu azimayi. Chimene amaziwa amuna, akunyengerereni, akuthireni madzi, akukwereni, akupaseni mimba, kenako mimbayo mukabereka mwana iwo akuthaweni. Amabwera ngati angelo amunawo, kukufusirani, kukunamizani, kukulonjezani. Iwe ndizakutengera kunyanja, tizikakhala kusalima, tizikakhala kumangochi, ndipita nawe kujode. Akakupasani mimba, akakupasani mwana amakuthawani. Azimayi ambiri tikunena pano akuvutika ndi ana. Amenewa awawa ndi amene akupondereza kuti azimayi muzikhala bezinyalala. Azimuna awawa akukupondereza na azimayi kuti fundo iyi isakupindulireni kuti mukhalebe zinyalala zikolopa. Ndiye ndikuwuzeni azimayi mfundo imeneyi siwa pabanja, si osiyidwa, si wido. Mfundo iyi ukakhala ndi mwana, iweyo ukalandira 500,000. Ndikumaona kupanga business weka, kumasamalira mwana wako weka. Olo mamuna azakusiye, iwe uzaziwa kuti mwana wangayi ngakhale andisiya, koma nayi ineyo ndalama iyi kaya ndizilandira pachaka kamozi, koma izi ndipindulira kwa 18 years. Mwana wanga kula ndisogolo aphunzira skulu, komanso ndizipanga business, kaulimi kumbali kukakuyenda. Amalawi segukani m'maso amene akupondereza mfundo iyi ndi azimuna. Azimayi ziwani kuti iyi kupita kwa inu, chifukwa ndinu abereki. Asemango kugwirisani ntchito ngati zikolopa azimuna. Kukuberekerani ana. Wina ndikunena pano wathawaso kale, azimuna ndinu woyipa inu. Kwenikweni ana anyamata amene mmapita ku Joni, mmati mukachoka ku Joni kubwera kuno, ku Malawi. Mungofusira mkazi, mutazipopera perfume wakuchimbuzi. Kuzipopera perfume wakuchimbuzi. Kuti pozisa ifa Malawi ngati sizi wa perfume. Mukamaenda mulikafunga kakuchimbuzi pa. Ndamene mukuna miza Malawi kuti ya zosatheka. Izi nzotheka. Akazi akakulola ndi mmasira mimba ndi kumabwerera ku Joni uko. Azimayi kuno kumavutika ndi ana ndi mimba. Tikuti azimayi segukani m'maso mwaindi wanu. Segulani maso mwaindi wanu tapani vindalama mukangotenga mimba izipindula. Anyamata nonse muli bwanji, othawa ana, othawa udindo, kose kumene muli bwanji. Ine ndikuti manifesto imeneyi ndi bomba. IMCP ngakhale mwayambirira kutulusa manifesto ngati amene mukulamulira ziko, manifesto imeneyi ndi bomba. Chomwe ife tikufuna ife Malawi, chimene ndayiyamikira manifesto imeneyi mwapamwamba, yabweraso mwapamwamba mwachilendo.
sitikufuna kumava manifesto amene ena ananena kale kumbuyoko. Ndikweza chuma ananena kale ena kumbuyo nkhani ya manifesto amenewo. Manifesto ndi chinthu chachilendo chimene tikufuna dziko lasopano, moyo wasopano kusogoloko. Ulemu wanu kumene kwa MCP, ulemu wanu amayi ndi abambo kumeneko, ulemu wanu ndonse amene munakhala pasi ndikupanga mfundo iyi, fundo yogwirika. Akatulusaso ena tizayiwunikira kuti ndi yabwino kapena ndi yoyipa. Ikakhala yabwino tizayamikira. Koma lero tati tigulise ndipo tipitiriza kugulisa manifesto imene ingakhale anthu muzi tiwauzaso kuti awa ndi mabomba. Ikuleni ikondeni azimayi imene ikondeni amuna wasama kuyuzeni iyayi. Inu sizikolopa iyayi. Munalindire Mr. Bula kuchokera kuno kudwangwa. Awa ndi mafact, no reverse.